Demikianlah kata sambutan yang sudah boleh kita dengarkan. Terima kasih untuk yang sudah menyampaikan kata sambutan. Acara berikutnya adalah foto bersama untuk yang pertama mempelai berdua dengan Anaknami dohot boru ni raja i. Di amang pendeta gereja Majelis GKI, mandok mauliate do hami tu hadopanmuna, ala asi dohot holong ni roha ni Tuhan i di hamu, dilehon hamu tingkimuna na arga i, di saat on boi mambahen pasupasu gabe bentuk keluarga ni anaknami dohot parumaennami dison manang paribannami. Di las ni rohanami, marpangidoan ma hami tu hamu saluhutna gereja GKI, songon i amang pendeta, nang sude angka parhalado ni gareja on, asa rap udur hita annon tu Wisma Angkola, Jalan Cangkir nomor 8. Disi ma hita mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio dohot mangalehon dohot mandalanhon manjalo adat na hombar tu pasupasu ni angka ianakhon ni huria i. Di amanta raja songon i nang soripada, mauliate do hupasahat hami tu adopanmuna. Tarlumobi di hamu angka hulahulanami, tulangnami saluhutna, angka aleale, dongan sahuta, songon i nang angka pariban, mandok mauliate hami tu adopanmuna di bagasan tingki on, di holong ni rohamuna ro mamereng manyaksihon pemberkatan nikah, i ma pasupasu parbagason ni anaknami dohot boru ni raja i. Sai anggiat ma dijalo nasida angka pemberkatan i, pasupasu i, asa gabe keluarga na uli na denggan nasida, jala kokoh nasida songon jamita ni amang pendeta nangkiningan di atas batu. Songon i nang tarlumobi di hulahulanami Silaban. Dung simpul annon sian bagas joro on, di hamu hulahulanami Silaban, rap udur ma hita tu Wisma Angkola laho pasahathon adat sesuai tu angka na tumpang, sesuai tu angka ulaon manjalo pamasupasu parbagason, jala laos disi ma hami pasahathon adat na gok tu hamu hulahulanami Silaban. Mauliate ma di hita, rap udur ma hita sian bagas joro on tu Wisma Angkola laho mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma di hita. Horas ma. Horas.